Dim ond tafliad carreg o harddwch Parc Cenedlaethol Eryri, yn rhef gyfeillgar Bangor, ceir trysordd cudd. Dimensions, siop iechyd drw. Sefydlwyd dros 8 mlynedd ar 20 yn ôl. Nyni yw'r siop iechyd gyda'r dewis mwyaf helaeth yng Ngogledd Cymru. Mwynha ein cwsmeriaid lwcus dros 2,000 a hanner o nwyddau gwahanol yn amrwyo o fwydydd deiet arbennig, ychwanegion a meddyginiaethau naturiol ac wrth gwrs ein drw barlu gras. Hynod neilltuol, iachus a blasus. Chewch chi moch siomi, mae gennym ni yma, ynghyd a nwyddau glenhau moesegol ac anrhegion o gebwaith masnach deg. Treat go iawn. Mae ein cwsmeriaid teingar yn hanu o bell ag agos, yn y sicrwydd ei bod am dderbyn gwasanaeth bersonol a hynod broffesiynol. Yn ogystal â'r cynhawsyn arbennig yr oedd yn tychwilio amdano, ochr yn ochr a smoothies blasus a brechdanau ffres y gallant ei mwynhau tra'n ymlacio yn ein hardal eistedd gyfforddus. Diolch o galon am wylio. Am fwy o wybodaeth, os gwelwch yn dda, cysylltwch â ni ar 1248 351 562.